আমনি লাগে, সেইকাৰণে আজি অকণমান ওলাই আহিলোঁ। আৰু কি কি কৰিম আপোনালোকে চাই থাকক, আপোনালোকক দেখাই দিম আৰু ময়ো চাম মই কি কি। Ngo aru okokko miyén nomlum sin kamai aru ngo sin ye kangto. Ako photo bo. Dolo madekko ko yumrang oro langkani émna silo hopo ta gari motor. Aipé moi photo silo sob gípala, বহুত ভাল লাগিছে ইয়াত আজি আহি। Main karon gíta mobile ektang ko ngokké aimangai, édé mobile dém bonai mokol gítaku, ba édík pori ase ngo kinma. মোৰ মোবাইল এটা বেয়া হৈ আছিল, এইটো বনাব আহিছোঁ, কিমান পৰিব মই নাজানো। আপোনালোকক কৈ দিম কিমান পৰিব আৰু। Sé ngok mobile lé oko cover ektang ko kayé, kapin cover ko mulung mo laiyéson. Ko kabo é, kapin ko mulung mo laiyéson. Nolusin choice bilang dé, ngo kapé iné ko mulung mo laiyéji. Kangké ngo sém lato, sé komdang na, sé mobile cover sém lato. Ngo sém siddíko poson ma, émdagom sok kaboné kama, émpila sém, so mointak jetia sém sokké labet kabang émpila hém lato. To itu kangkano nang mulung yéku, sémpikang ngok mobile poristiti pakangkito. Sokka ngo video vlog bonaiye. Saima bilai pasin sé modera dungai. কিমান পৰিব এইটো দাদা, কভাৰটো? কভাৰটো 100 টকা। 100 টকা। Mobile mosi palang lai pasin sé mo paka ngo Vishal Market so gítak silo, édíkko ukum do duyén émna. Dhemaji Vishal Market so gíta, okokkom laison, okokkom kaison nolu langkanyé. Oke. Ngo sin kayé, nolum sin kayé. তো ময়ো চাম, আপোনালোককো দেখাম, কি কি চাম আৰু কিমান জংঘল চুকি দেখাম বুলি আপোনালোকক আজি এয়া টাউনলৈ আহি বিশাল মাৰ্কেটখন দেখাইছোঁ আৰু কি কি ল'ম আপোনালোকক দেখাই দিম। Kangkito gínam bomna mobong Isor okkom lain okkom lamané. বা, ইমান বঢ়িয়া বঢ়িয়া বস্তু আছে চাওক। কি ল'ম কি নল'ম লাগি গৈছে। Kangkito, asin sé dudiko kobo dung okkom laison, okkom lamason sai. ইমান মৰম লগা sa. Sé bag saipé kangkan da kangkito. Putolang dakté da. Kangkano da cute dak, dé cute dakji kangkito. Sé sémpiné okkom nang na, sé. To kangké ngo sém kaluk sudung sém lapom na, sé sweater sém. Okkom nang na gaiyén gaima nolu comment do jonailang. Apuro kato, kapé idakson oding masor bogoli kona émna émnampé. Okkom kain, okkom kama nami kabala sula. Ko sém soisto. Kapé eson. Hapisa galugo bong kangké, hém tala sé. Yumom si longom pil dak dak kangké. So gísai melo. Yumo do okkon longo do okkon kinjoi ma. Hémpida. Light dém pura jolaila langam ta. Pura sé bugasor galugo mane. To finally Vishal Market soko gílen dungpo supa, battar bostu lala hobo kabo, supa gílen dungpo. Finally মাৰ্কেটৰ পৰা ওলাই আহিছোঁ আৰু এতিয়া আন্ধাৰ হৈ গ'ল। Era dekhi no. Ye mosudak do duko ba lagi ji. Aru mechanic dém sin langkanyé. To sé mechanic dé aru kangkito ngo supak mechanic sé dung, okkom dang na si modik lopé lagi ason kinma aru malik sém bill bonai moto no okkom dang édík porme nolu malik sé agot do tanmoy. Pasin je modir kang silong ko gai kota na কিমান পৰিলে কৈ দিয়কচোন দাদা। আপোনাৰ 13,100। Kangkito nolu tattai apuna nolu aya bilang, subscribe bilang, aru silok video soggo moi ngai pasin je dukan kangkito édík biparu ji.